Ka'am me' bangsaku iyan, bang duma'in du kuwitbin legit, ammey-ammeyku si ka'am, da'a ka'am suga' magfilter-filter, bunsi ku mayam-mayamne. Makaya iya hadja. Abey ne ka'am pote si me' patta' ubus pagta'abut si personal, ko' du bulingga bakas kalaklasan. Aku mabadtripin we' bi. Ame-ameyku si ka'am, bang ittem du kuwitbin da'a ne ka'am magfilter. O, kuwe' pala'iku si lahat miyan. Niya' full of filter, ubus pagta'abut kami magkasuwa' ga' kilaleku. Bang ga' ku kobetne ga' kilaleku. Kaya ame-ameyku si ka'am, bang duma'in du legit kuwitbin asal pote, da'a ka'am magfilter-filter, bunsi ku mayam-mayamne. Bang kuwe' kami tu pote lanu, hap dende pe, na ga'i ne maka'ine, bisan magfilter. Subey bang kuwe' ka'am lu, miyan pote hadja si me' patta', ubus pagta'abut si personal ga'i ne takilale, makaya iya. Ame-ameyku si ka'am. Bisan pe full bi ne pagfilter bi uwen si me' patta', bang du kamiyan takite personal, pinagsaehan hadja kamiyan. Duk plus, niya' pe. Duk ka'am me' magkolajen-kolajen iwen, bang kinolajenanbin du taman we' bi, kellongbin, bettisbin ga' ne, hap pe ka'am pahali. Makaya iya hadja iwen. Makaya iya du bang ga'i du mapote'in luwete me' kellongte, bukut tangante, bukut bettiste, ittem du. Miyan kasobrahante pe a'a ileklakin. Ga'i du hāp. O, si luwete hadja takilale ne addatten, bang ga'i du mapote'in luweten pagta'abut tangan bettisten ittem du makaya iya. Hep iyan pinagpa'in-pa'in me' a'ahin lissin hadja si luwene subey bang si baranne lemmi'. Si me' luma'ne. So, ame-ameyku si ka'am, bang ga'i du pagkolajenanbin duk hadja ka'am ngahāp dende ngapote. Da'a ne. Makaya iya du. So, taman na'an ne hadja. Tahati be, shout out si kēmon magpalangkus iwen.